Hello. Bwrdd â hen ffrindiau ar hyd yr afon, traed yn brifo a cefnen poeni, gan bod pawb yn tyfu. Gweld yr awyr las a cerig yn yr afon, ble mae pysgod tybed. Tad yn hyfryd darllen sodach law star. Darllen i'n dudalen ac yn anobeithio ar y diffyg. Disgyblaeth oedd gan yr awdur yn lle dilyn ffasiwn, bydd y lefe greu ei ffeiglen. Unigol unigryw ei hun, yn anffodus dwi 'di gorfod bita y pasta yn rhy gyflym, canlyniadau fy mod i wedi llwgu, a nawr dwi'n dyfaru. Bwyd tan rhy gyflym, dyma fy nghanu heddi, dyma fy nghanu heddi, dyma fy nghanu heddi, dyma fy nghanu heddi. Cymysgedd o basta, cymysgedd o lyfrau, cymysgedd o ddyfynodau, a dim digon o adnodau. Felly, pwy yw fy niw? Pwy yw fy niw? Ai fi yw fy niw? Ai fy nigwyddiadau yw fy niw? Ai fi yw fy niw? Ai fy nghaneuon yw fy niw? Wedyn fy ffrind yn batgoffa am ddarn o gerddoriaeth oedd yn swnio'n dywyll, ond yn sydyn iawn yn hanol y darn. Mae 'na gyfeiriad at Yehoshua, Mesiach, Yehoshua, Mesiach, Yehoshua.
iach. Fel hyn, dwi'n falch fy mod i'n gallu cofio mai ysbrydol yw y frwydr.